Faatalofa atu Samoa ma le au tapuai i le alafai mai i fanuga lelei i lenei foi taeao o le aso fou. Ae omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua. Ona faia lea e le Alii le Atua o le tagata i le efuefu o le eleele, ma ua manava i ona pogaiisu o le manava ola, ona avea ai lea o le tagata ma tagata ola. Se o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua Tolutasi Paia e, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Le Atua lava la afio e ou le viiga, le mafai lava e le faatauvaa o le tagata ona atoatoa ona ofoina atu i lau afio. Ua matou sauni i la matou tapuaiga faatasi ma lou atunuu i lenei taeao. Au matou muai valaau i le afio mai o lou Agaga Paia, tau toalua i lo matou vaivai ma lo matou faatauvaa. Ina iu lenei tapuaiga le Alii e, le viiga o oe lo matou Tama. O la matou tatalo lea, e ala i lou Suafa Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia mai le Feagaiga Fou, Tusi e Galuega a le Aposetolo, i lona mataupu e 17, i lona fuaiupu e 22, se faagata mai le fuaiupu e 31. A o le au faitauina na o le fuaiupu e 22, faagata mai le 25. O nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Alii. Ona tu ai lea o Paulo i Arepago, ua faapea atu o ia, O outou Atenai e, ua ou iloa i mea uma lava ua sili la outou tapuai i Atua, auā na ou i ane ma ou matamata iā outou mea paia, ona ou iloa atu lea o le fata ua tusi i ai, mo le Atua e le iloa. O lenei, o ia ua outou tapuai i ai ma le le iloa, ou te faailoa atu ai ia te outou. O le Atua na faia le lalolagi ma mea uma lava o i ai, ona o le Alii o ia o le lagi ma le lalolagi. E le afio o ia i malumalu e faia e lima. E le o lima o tagata e auauna ai ia te ia, peiseai ua mativa o ia i se mea e tasi. O lo o foai mai e ia le ola ma le manava, ma mea uma lava i le vao mea atoa. Ia faamanuia mai le Atua i ana Afioga sa faitauina ma o tatou faalogologo i ai. Ia ia te ia pea lona viiga nei ma seia oo i le faavavau. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Le maua le matua o le lauga mai le Tusi o Galuega, lona mataupu e 17, ou te fia faaaogaina le fuaiupu e 24 ma se vaega o le fuaiupu e 25 e faitauina faapea. O le Atua na faia le lalolagi ma mea uma lava o i ai, ona o le Alii o ia o le lagi ma le lalolagi. E le afio o ia i le malumalu e faia e lima, e le o lima o tagata e auauna ai ia te ia, peiseai ua mativa o ia i se mea e tasi. O lo o foai mai e ia le ola ma le manava ma mea uma i le vao mea atoa. Manatu autu o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, foai mai e le Atua le ola ma le manava. O lo o manino lava i le faamatalaga a Kenese, le faia ai e le Atua o le lagi ma le lalolagi i le amataga. Mai le soona nunumi ma le gaogao sa i ai, ma le pouliuli sa ufitia ai le moana, ae na fegaoioiai ai le agaga o le Atua i le fogatai. Ae oo mai le mataupu e lua o le Tusi a Kenese, na faia ai e le Atua le tagata i le efuefu o le eleele, ma manava ai i ona pogai-usu o le manava ola, ona avea ai lea o le tagata ma tagata ola. Ae fai mai le Salamo e 104, e te aveeseina a latou manava ona mamate ai lea, ua toe liu efuefu. E te auina atu lou agaga ua faia ai i latou, e te toe fuataina foi le fogaeleele. O lona uiga o le manava ola mai le Atua, mafai ai ona ola ma manava le tagata na ia faia. A oo foi ina finagalo le Atua e toe aveese, ona toe foi lava lea o le tagata i le efuefu na faia ai. E leai se atamai o i mea e fai i o latou tino, e le faavavau foi ia mea i le lalolagi. A o le Atua na faia mea uma i lona mana mai le leai o se mea. Na aumaia le ola e ala i lona agaga, ma ia foai i le tagata le atamai, o le amio mamā ma lagona eseese. O ia lava o le faapogai o le ola, o le poto foi ma le atamai. A na le seanoa le agaga o le Atua o le foafaga, e mamate ma toe gaogao mea uma. O ia lava ua tatou maua ai le manava ola, ma soifua ai i lenei lalolagi e le tumau. Ina ua fesili Mose i le Atua, po o ai lona suafa ina ia faailoa atu iā Isaraelu o lo o pologa i Aikupito. Na tali le Atua iā Mose, o au o le ola, o lo o ola lava. O le Atua lea o le ola na taumafai Paulo e faailoa atu i tagata Atenai le Tusi a Galuega mataupu e 17 na faitauina. O lo o faamatalaina e Luka le taimi na oo atu ai Paulo i Atenai, le laumua o Eleni, i lana malaga faamisionare lona lua. O se taulaga matagofie i fausaga o ona maota ma ona fale, ae sa avea foi ma ogatotonu o le aganuu faa-Eleni, faapea foi le atamai faafilosofia ma tulaga tau le aoaoina. Ae peitai, e le i mafai e na mea ona aveese ai le loto tiga o Paulo i mea na ia vaai i ai, ona o se aai ua tumu i tupua o atua eseese. Fai mai se tasi o muagagana e faatatau i le nuu lea ma le taulaga o Atenai, e faigofie ona e mauaina se atua nai lo se tagata. Na amata le talaiga a Paulo ma lauga ai i sunako o tagata Iutaia. Sa faapea ona oo atu Paulo ma lauga i nofoaga faitele o lo o i ai faatasi ma tagata Eleni. Fai mai le tala, o i ina na faalogo ai nisi o le au atamamai o Eleni, ma amata ai ona latou fesiligia Paulo ma lana talaiga fou. O le olaga lava lea faa-Atenai, ona o nofoaga o lo o i ai le au atamamai, e faatalitali foi tagata e fia faalogologo i ni tala fou latou te fia maua. Ma o le ala lea na latou valaaulia ai Paulo ma latou fia iloaina po o le a lenei aoaoga fou. Ma ua faaaoga e Paulo le avanoa lea ma tulai ai ma faapea atu, o outou tagata Atenai e, ua ou iloa e ui i mea uma lava, ua sili iā outou la outou tapuaiga i Atua. Auā ua ou ui ane ma ou matamata i a outou mea paia, ona ou iloa ai lea o le fata o lo o tusia ai upu ia, mo le Atua e le iloa. Ou te fai atu nei, o ia ua outou tapuai ai ma le le iloa, ou te faailoa atu ia te outou, o le Atua lea na faia le lalolagi ma mea uma lava o i ai. Ona o le Alii o ia o le lagi ma le lalolagi, e le afio o ia i malumalu e faia i lima. E le o lima o tagata e auauna ai ia te ia, peiseai ua mativa o ia i se mea e tasi. O lo o foai mai e ia le ola ma le manava ma mea uma lava i le vao o mea atoa. Ua na o se vaega lea o le feau na saunoa i ai Paulo, o se feau sa maoae lona tapenaina lelei ma momoli i tagata Atenai. Ua le amataina i se upu o tusi mai le feagaiga tuai e pei ona masani ai, auā e le malamalama i ai tagata Eleni. Ae ua amata i le fata lea, lea e tusia ai upu e faatatau i le Atua e le iloa. E faapea se tasi o talitonuga, na ala ona fausia e tagata Atenai po o tagata Eleni le faatusa lea mo le Atua e le iloa, ona o le fefefe ne o latou misia ni faamanuiaga, pe faasalaina foi latou pe a i ai se Atua ua misi. Ona faaaogaina lea e Paulo upu ia ua tusia mo le Atua e le iloa, e faaofi atu ai lana molimau e faatatau i le Atua moni. E ui lava o nei tagata e lolotu le toatele toe atamamai, ae latou te le iloaina le Atua moni e toatasi. E fa ni mea taua sa saunoa i ai Paulo e faatatau i le Atua lea latou te le iloaina. Mai upu a Paulo, o le Atua e silisili ese. Ua faailoa e Paulo iā Atenai, o le Atua lea e faapea mai o le Atua e le iloa, o ia lea, o le Atua lea na faia le lalolagi ma mea uma lava o i ai. O ia o le Atua o le foafoaga, e iloa le silisili ese o le Atua i mea uma na ia faia. Ma e fou ia mea i le faalogo a tagata Atenai. E ese mamao mea o lo o latou faataua mai le atamai ma filosofia faa-Eleni, aua o lo o faapea mai nisi, o le mea aupito taua o le olaga o le saili ia maua le fiafia ma le ola faamalieina, le vaega lea e taua o Epikuro. Ae fai mai le ituaiga o Setoiko, e taua le ola faatasi ma le lotogatasi ma mea o le natura ma o latou mafuaaga. E le faigofie le tau faaofi o ni aoaoga fou i ni tagata e atamamai ma popoto. Ae ua faalologo lava o latou taliga, a o faamatala atu e Paulo lo latou Atua e le iloa. Lea e fai mai Paulo, o le Atua e silisili ese na ia faia le lalolagi ma mea uma. O lona lua, o le Atua foi e agalelei. E le gata e silisili ese, o le Atua e agalelei, e le mativa i se mea e tasi, ae tumu i tamaoaiga. O le Atua e agalelei ma foai mai. O a mea e aupito sili ona manaomia e le tagata, o le ola ma le manava, na o le Atua e maua ai. Na o le Atua foi na te foai maia. Ma ua toe faapea upu a Paulo, e le na o le ola ma le manava e agalelei mai ai le Atua, ae o mea uma lava. Toetoe a faapea atu upu a Paulo, e le mafai o outou tua mamate ona foai mai le ola, e le mafai ona tupua e le manava ona aumai le manava ola. Na o le Atua silisili ese e agalelei, na te foai mai le ola ma le manava atoa ai ma le atamai ua outou maua. Ma lona tolu, o le Atua e le gata e silisili ese ma agalelei, a o le Atua foi e pule aoao. Ua faailoa e Paulo iā Atenai, O le Atua lea na ia faia nuu uma mai le tagata e toatasi. Ua nonofo foi tagata uma i le fogaeleele ma tuu i ai tausaga e ola ai, faatasi ma tuaoi o mea latou te nonofo ai. O le pule a le Atua ua faavasega ai mea uma mo le nofo lelei o tagata, tagata uma i le lalolagi. O ia o le Alii o le lagi ma le lalolagi, o le Atua na te silafia mea uma, e i ai foi i mea uma. E i ai faatasi ma o faatasi ma lana pule aoao ma le matautia o lona malosi. Lea e fetalai ai Iesu i le Mataio 19 fuaiupu e 26, e mafaia e le Atua mea uma. Lea foi na faamauina e Kenese i le amataga, e i ai ea se mea e faigata i le Alii. Ma le vaega lona fa, faamatala e Paulo o le Atua e le iloa, o le Atua foi o le alofa tunoa. O le faaiuga ia o upu a Paulo na ia faailoa atu ai ia Atenai, o le alofa tunoa o le Atua, o le alofa e le faatuaoia, o le alofa e mutimutivale, o le alofa e faamagalo ma faapalepale, lea e tuuavanoa ai i le valea o tagata sa fiafia i le agasala. A ua finagalo le Atua lea ina ia salamo tagata uma, aua o le a oo mai le aso e faamasinoina ai le lalolagi, lea ua oo ina faauma e Paulo ana upu i le toe tu o Keriso ma lona aoga mo tagata uma. E le iloa e Eleni lea mea o le faamasinoga, auā e saoloto a latou i so o se atua e tapuai ai. E le talitonu foi Eleni e i ai se toe tu o e ua oti. Ae ua le taofia ai le faailoa atu e Paulo o le Atua moni e toatasi. Fai mai le tala e ui ina tauemu nisi, a i ai nisi na talitonu ma fai atu iā Paulo, matou te fia faalogo iā te oe. Matou te toe fia faalogo iā te oe mau upu. Ua le uma le fia faalogo, auā so o se mea e laugaina ai le upu a le Atua, o lo o galue ai lona Agaga Paia. Samoa e ma lau faafofoga, o se feau lea mo i tatou i lenei taeao. Ua tele mea ua fai matua o le lalolagi i nei aso, ona ua faamalieina gofie i tatou i mea le aoga. E aua ne i galo, a o sauni atu mo feau ma galuega o lenei aso, ia manatua, o lo tatou ola o se meaalofa mai luga, ma o taimi uma lava tatou te manava ai, o le agalelei lena o le Atua mo oe ma au i aso uma. Pei foi ona taua le tusi a Iakopo muamua fuaiupu e 17, o mea lelei uma e foai fuaina mai, atoa ma meaalofa uma e atoatoa ona lelei, e mai luga lava ia, e alu ifo mai le Tama. Afai ua tatou iloa le silisili ese o le Atua moni e toatasi, ia tatou iloa foi ona faasili le Atua i mea uma tatou te manatu i ai. O le pule aoao a le Atua tatou te auauna ai ma le faamaoni ma le usiusitai. O le agalelei ma le alofa tunoa o le Atua tatou te toe foai ai mea sili mo ia ma lana galuega. A o le foai sili a le Atua mo le lalolagi agasala, lea na afio mai ai Iesu e fai ma togiola. Na manava atu upu o le ola i lona nuu, ae le i talia o ia e ona lava tagata. Na manava atu le alofa faamagalo ma le agamalu, ae manava mai tagata i le tauemu ma le tufeanu. Ona o le soifua lava na usiusitai ma faia le finagalo o lona Tama, lea na faatautauina ai le satauro. Fai mai lana toe fetalaiga i luga o le satauro, "Lou Tama e, ou te tuuina atu lou nei agaga i ou aao," ona to ai lea o lana manava. Ae na toe tu manumalo i le aso tolu, O le manumalo faatasi lava lea ma le au faatuatua uma, ina ia o tatou galulue ma galulue pea, ina ia faaolaina nisi agaga i le manava ola o ia te oe ma au ma i tatou uma. O Iesu lava na fetalai, ua ou sau ina ia o latou maua le ola, ia maua atili ai lava. Amene. La tatou pese, pese 81. Ia o tatou tatalo. Viia pea ma faapaleina lau afio o le Atua moni e toatasi. Ua leai lava se Atua e tusa ma lau afio i le alofa fua ma le alofa mutimutivale uma lava. Matou viia ma faafetaia lau afio i lou agalelei ma lou alofa iā Samoa, ua e taitaiina mai ai lou atunuu ma i matou uma lenei taeao o le aso fou. Matou faafetai Tama i malologa o le pogisa ua alu, ua sa matou momoe ma malolo, sa galo ia i matou lau afio, peitai sa e le moe, sa e le tulemoe lava. Sa e leoleo ma taitai lou atunuu mai fita ma faigata o le pogisa ua alu. Ae faafetai Tama i lau pule, faafetai i lou faamaoni, faafetai i lou agalelei. Ua matou maua ai lenei aso fou e faaopoopo i o matou aso i lenei lalolagi. Ua matou maua foi le malosi faafouina ma le ola tului o mea e le oo i ai so matou malosi. Ae faafetai lou agalelei, faafetai lou alofa lo matou Matai. Matou viia lau afio lo matou Tama, ua o matou manatu ifo lava ia i matou ma lo matou valaauina, e ui ina matou lagona lo matou faatauvaa ma le le atoatoa, a ua e faaaogaina lava i matou mo au feau. Faafetai i au filifiliga i totonu o le Malo, le gata i ona taitai, a ua faapena foi lou atunuu atoa i totonu o nuu ma alaalafaga, faapena foi taitai o Ekalesia Kerisiano uma. Matou faafetai Tama tele ma le anoanoai o au meaalofa foai mai mo i matou. E ui lava ina matou vale tuulima i le tele o aso, ona o lo matou vaivai ma lo matou faatamala, ae ao pea ona faaleo le agaga faafetai o lou atunuu, ona o mea silisili ma mea matagofie ua e saunia ma tapena mo i matou uma lava. Ia o matou faafetai lo matou Matai, aemaise lenei vaitau feagai lau Ekalesia ma lana fono tele, lea ua matou i ai le toe aso lenei. Ia o matou viia lava lau afio i lou faatasi mai ma lou fesoasoani mai, maua pea i matou le toamalie ma le filemu mai ia te oe. Matou maua foi lou tamaoaiga eseese i ala i le talalelei folafola, ma ia matou sauniga lotu sa feagai ai i ia vaiaso ma aso ua tuanai atu. Matou faafetai ua e malutia pea si o matou atunuu mai le tele o faamai pesi, aemaise foi o mea faigata ma mala faanatura ua afaina ai nisi o atunuu o le lalolagi. Matou faalogo foi i taua ma fevaevaeaiga o lo o tutupu i le lalolagi i lenei vaitaimi, ae faafetai Tama o lo o saogalemu pea ma toamalie si o matou atunuu o Samoa. Ia matou faafetai ma manatua pea nisi o atunuu tetele o le lalolagi o lo o agalelei ma alolofa mai ia Samoa ma lona atinae i so o se ala. Matou faafetai ua e agalelei le gata i e matutua o le atunuu nei, aemaise lava nai a matou fanau i galuega ma le ola aoaoina. Faafetai le Atua i au Afioga Paia, ua avea pea ma tapasā o lo matou ola faale-faatuatua, ina ia o matou savavali pea i ala o lou finagalo. Faafetai le Agaga Paia o le malosi faatupu malosi i o matou tagata valaauina, ina ia o matou manatua pea le ola ma le manava na e aumaia, ina ia ofo atu mo lau afio ma lau talalelei. Matou faafetai sili le Alii e, faafetai i lou Alo pele o Iesu Keriso, na avea ma faaola o le lalolagi, e ala i lona maliu ma lona toe tu manumalo. Lo matou Tama amiotonu e, e ao ona matou faatoese i ou luma, ua a matou manatu ifo i lo matou ola valaauina, ma le ola ma le manava na e aumaia, ona matou lagona lea o lo matou maasiasi. Auā ua matou le faaaogaina ma le tatau, tele foi na matou le faamuamua lou finagalo, a ua faamuamua o mea matou te loto i ai. Faamagalo i matou Tamā i lo matou ola faafoliga, aua ua le atagia lava foliga o lau afio i o matou tagata i aso faisoo. Faamagalo i matou lo matou ola faatamala, lo matou ola faaleagaga, pe afai ua vaivai lo matou ola tatalo, vaivai lo matou ola molimau, aemaise o lo matou faatuatua itiiti. Faamagalo si o matou atunuu o Samoa i mea ua sese ai i ou luma, o le ua avea ma o matou faavae, pe afai ua faavae lenei atunuu i tamaoaiga ma le atamai ma le poto o lenei lalolagi. Matou valaau ia mea uma le Alii e, ia mamā ma magalo i matou, e ala i le toto paia o Iesu Keriso, lo matou Alii Faaola. Lo matou Tamā faafofoga tatalo e, matou valaau mo si o matou atunuu o Samoa. Faamanuia i ona taitai mai le Ao o le Malo o le Tamaitai Palemia. Faamanuia i Matagaluega eseese o lo o tautua mo le atunuu. Faamanuia foi i totonu o nuu ma alaalafaga i le pulega a alii ma faipule. Faamanuia i o matou aiga uma lava o Samoa e le gata o aumau i totonu o le atunuu, a ua faapena foi i atunuu i fafo. Ia alofagia e le Atua ma tuliloaina pea i au faamanuiaga. Matou tatalo Tamā ia manuia toe aso lenei o le fonotaga a lau Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa. Faamanuia le laulau o le Fono Tele ma le nofoa Komiti. Faamanuia le usugafono mai Samoa ma atunuu e mamao, ia maua pea ni o matou manatu aua le lumanai o lau Ekalesia. Matou faamoemoe pea le Alii e, a oo ina faaiu ma taape le Fono Tele, ia malutia ma leoleo usugafono uma i le soifua faimalaga, e le gata i totonu o Samoa, a ua faapena foi le agai atu i atunuu e mamao. Tautai oe lo matou Tamā, ina ia saogalemu ma leoleoina pea i matou i lou alofa ma lou agalelei. Matou tatalo i ou luma lo matou Matai, ia alofagia pea le faamoemoe o nai o matou aiga atiae i totonu o lenei atunuu faapea foi atunuu e mamao, fesoasoani i lau afio i mea matou te vaivai ai ma o matou matitiva ai. Matou tatalo i ou luma, faaaogaina pea lo matou faatauvaa, faaaogaina lo matou ola ma le manava ua e aumaia, ina ia faateleina ai pea lou viiga i lo matou ola faaaogaina mo lau afio ma lou malo. O le matou tatalo lea, le Alii e, ala atu i le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tamā, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, i le ma le mafutaga le mavae ma lou lava Agaga Paia, ia tumau mai lea o si o matou atunuu o Samoa ma ona tagata, ma luga o lau fanau kerisiano uma i le lalolagi, amata atu nei ma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.